Shalom dihita saluhutna. Tapukama parminggota, tapahohoma, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 210 sada, ayat sada, roditolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natomo palangit dohot tanoon. Amin. Aina mangolu dohatani de bata, jala margogo mangula, jala tumajom, sian sadok podang si dua baba. Jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Akaring ring pe dohot utok. Jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata jala amanami. Saitogu-togu jala rajai marohanami. Marhite-hite todimi. Asa Olohami manangihon dohot majalo hatam. Saipahot mahatam
di bagasan rohanami. Asalam ibaru jala lamba dia rohanami. Sai urupi ma, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 763 ayat sada. Tanging hon hamuma patik ni debata, patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna. Aihona uhumna do sogot aka namar sineang di guarna. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite guarni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata. Rappangido gogo mahita, tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata, sai pargogol mahami, mangulahon naumbar kepatikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 20 ayat 2 dohot onom. Tatopoti madosata diadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom, martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham,
mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Tabege maha tabaga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Musat pe akadolok, jalahumutal akarobean, alai anggo parasini rohaku, nasotu pamusat sianho, jala padan ni hadameoku, nasotu pahumordit, ninna Jahoba si asi iho. Hasangapon madi debata nadigicang. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 167 ayat 2. Tabege mahatani debata turpuk niari mingguon. Epistel dihita sadarion ima natar surat di 2 Korintus 10 tolu ayat 5 sahat tu 10 tolu. Tajahama marsikat soring. Uju ni hamu madirimuna manang na di bagasan hapor seon hamu. Sulikit hamu madirimuna. Naso ditanda hamu do dirimuna, pabuanong Yesus Kristus di bagasan hamu, ay ia soi sandok naso tau do hamu. Alai dihiring rohaku, kadaon munado, ranaso. Alai martangiang do hami tu debata, asa unang diulah hamu agia aha naroa. Dada asa hami idaon natau, naeng hamu mangulahon nadenggan, dipangido rohanami, nang pes songon naso tau hami idaon. Idang gogonami mangalo hasitongani, sadok okoko pasitongani do. Ailas do rohanami, hamu margogo, nang pe gale hami. Laos ondo tangiang nami, naeng gabe togu rohamuna. Ibahani sarang, inaholong dopeau,
Asa unang posi pabayan aku gemro. Onpe, ale akadongan, sai lasma rohamuna, sai olo mahamu patoguon jala apoan, sadama pikiran muna, radoti hamu madamei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu. Masih tabian mahamu maritehite umana badia. Nama nongos tabi tuhamu saluhut akan abadiai. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot parsauran ni tondi parbadia mahamu saluhutna ima sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari demahitasian buku Ede nomor 502 ayat sada rodi 2. Taha tidak koma haporseotai, songon nahina tidak kon nidongata saha porseaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maun nabernit di panguhuman ni silatus. Namate terpajal doibana di hau pinar silang. Natuat tubanoto rudung ditanom. Namulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naumate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabegema tikting di mingguan.
Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu. Jalas selamat madohoti permingguan di bagas joro doh na patupahon permingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lau suhutma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun ari hatu tubuh dohot namar ulang tahun persaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhna. Tikting na perjolo guarni minggu ta. Ia guarni minggu ta sedarion minggu tanggal 30 Juli 2020 masuk mahita tu minggu pawaluhon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tulu sadaon ni debata ama anak dohoto di perbadia. Topik minggu ima padonganion dohot pangaremotion ni debata. Dalam bahasa Indonesia, Allah yang menyertai dan melindungi. Titik paduahon dak danak na tubuh. Di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020 nunga di basa-basa hotuhata sada dak danak boru ti keluarga Ardian Hasiat Doli Sinurat Inang Lustina Pandiangan nomor register 1207. Alamat perumahan Puri Kristal masuk Wiksion. Hipasdo dadanahi nang natorasna. Tikting padaluhon, tikting perbagason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma ima Reinhard Jeremy Anindita Siregar. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanak koni amang mertuani Sormin, Inang Risma Vresti Elizabeth. Alamat Jalan Oleander. Melati Mas, dohot Ilona Kerto Raharjo, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boruni amang Bagijo Kerto Raharjo, Inang Li Ilana Pranoto. Alamat Perum Citra 2, Pegadungan Kalidres. Pasu-pasu perbagason di Batupa di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul siawib di HKBP Serpong, Resort Serpong. Tikting Papaton, Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 27 Juli 2020 nunga di jalo gawe ruas ni HKBP Serpong A. Keluarga Adolf Budiman Pangaribuan, Inang Rita Sianipar, nomor register 1204. Pida Sian HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng. Alamat Fontainebleau, masuk Wiksion. B. Keluarga Asron Halason Hutajulu, Inang Heti Purnama Hulu, Dosada Danak, nomor register 1205. Pidasian HKBP Pitupohan, Resort Pitupohan, Distrik Opat Toba. Alamat Buana Gardenia, masuk Wik Galilia. Pinangido asa jongjong ma nasida di nganana. Mau lihat. C. Keluarga Hardi Hamonangan Lubetobing, Inang Jessica Luspianti Sibolon, nomor register 1206. Pidasian HKBP Peana Jagar, Resort Peana Jagar. Alamat Serpong Lagon, Lotus Garden, masuk to Wik Efrata. Pinangido asa jongjong manasida di nganana. Mau lihat. D. Keluarga Ardian Hasian Doli Sinurat, Inang Lustina Padiangan, Dotsa Danak, nomor register 1207. Pida Sian HKBP Cijantung, Resort Cijantung, Distrik 8, Jakarta. Alamat Perumahan Puri Kristal, masuk Wiksion. Pinangido asa jongjong manasida di tempat. Mau lihat. E. Keluarga Edward Posma Haposan Nabi Tubulu Nahinan.
Inang Magdalena Uli Hutagalung dohot 2 danak nomor register 1208. Pidda Sian Gereja Betel Indonesia Eklesia alamat The Icon Simplicity masuk tu Wiksion. Tik palimahon ruas napida mamuka sadarion minggu 30 Juli 2020 Reinhard Perkasa napitupulu ruas na terdaftar di nomor register 720 sia selnai 720 sia Wiksion dang tarsurat be gabe ruas ni HKBP Serpong alana nunga pidana sida tu HKBP Kutajaya Resort Kutajaya Distrik 21 Banten. Tikti paunopon pertording ni perpideon manang mutasi amang padita Calvin Opus Sungguh. Nunga haruar surat keputusan manang SK Sian Epurus HKBP nomor 475 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 06 garis miring 2020 tertanggal 7 Juni 2020 nama notopon perpindahan manang mutasi ni amang padita Calvin Opus Sungguh gabe padita fungsional di HKBP Resort Pandan Distrik 9 Sibolga Tapteng Nias Mamuka Sian tanggal 15 Juni 2020. Obatusi rapot parhalado ni HKBP Serpong di hari Selasa tanggal 25 Juli 2020 nunga manotopon partikian niak kaulaon namar pardomuatusi A. Acara paporhaton Pendeta Calvin Opus Sungguh di Patupa di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 di permingguan pukul 10 sada WIB. B. Martading hatama amang Pendeta Calvin Opus Sungguh di permingguan pukul 6 pukul 8 dohot pukul 10 pita WIB di minggu tanggal 6 Agustus 2020. C. Acara ramatama di Patupa dung sidung permingguan arian di ruangan sekolah minggu. Nani dohotan ni sudi perhalado utusan kategorial dohot utusan ni akka wik. Rakmahita manangyakon asa sudi acara nanaing di Patupa mardala doh denggan jala asa marmulia tuhata marhite sudi uleoni. Tik papituhon pilihan khusus. Di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 diganup permingguan pukul 6, pukul 8, pukul 10 sada, pukul 10 bitu. WIB, naeng di Patupa 2 hari marpelian. Pilihan perjolo amplop biru, tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon amplop ungu. Tadani holong tu amang pardita Calvin Opus Sungguh. Tikting pawaluhon. Pengadaan ruang tambahan sekolah minggu HKBP Serpong. Seiring dengan pertambahan jemaat HKBP Serpong, jumlah anak sekolah minggu semakin hari semakin bertambah. Untuk itu dibutuhkan ruang tambahan untuk mengakomodir kebutuhan pelayanan sekolah minggu. Gereja berterima kasih kepada satu keluarga jemaat HKBP Serpong yang telah bersedia meminjamkan 1 unit rumah di Jalan Oleander, Blok U1 nomor 9 untuk dipergunakan gereja sebagai ruang untuk kebutuhan sekolah minggu. Gereja menyambut baik kesediaan tersebut. Gereja melalui rapat parhalado sudah menyetujui penggunaan rumah tersebut untuk dipergunakan sebagai ruang tambahan untuk pelayanan sekolah minggu kelas besar. Diharapkan masa depan gereja di masa depan gereja HKBP Serpong dapat membeli rumah yang dipinjamkan jemaat tersebut dan menjadi milik HKBP Serpong. Saat ini panitia pembangunan sedang merenovasi rumah tersebut agar sesuai dengan kebutuhan ruang sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furnitur, kelengkapan elektrik, dan penunjang lain seperti penyejuk udara, organ, kursi, dan lain-lain. Untuk itu,
Gereja menghimbau seluruh jemaat, terutama para orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Para tahun dan panitia pembangunan bekerjasama dengan seksi sekolah minggu akan bekerjasama dalam rangka pengumpulan dana renovasi ini. Untuk itu, bagi jemaat yang terdorong untuk membantu, dapat menghubungi seksi sekolah minggu, para tahun, dan panitia pembangunan. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natura sebagai berikut. 2 unit keyboard setara dengan Yamaha PSR SX 900. 200 kursi Futura. 8 unit AC 1 PK. 2 meja rapat ukuran 1x2 x 2 meter. Gereja menghimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan sekolah minggu HKBP Serpong. Tikting Pasiahon, Pakobasion Pertangyangan Wik. Parhalado manasoi sude ruas nihuria di Ganup Wik asa dihaburjuhon madohoti Pertangyangan Wik. Songonoma hatotuan patikian ni pertanyaan di Ganup Wik na dibuka pukul 20 WIB. Pertama Rabu 2 Agustus di Ebenezer, Wik Ebenezer. Tuan rumah keluarga calon situa Posman Simanguncong Inang Mona Sirait. Keluarga calon situa Hotben Nenggulan Inang Derita Marbun. 2 Rabu tanggal 2 Agustus di Wik Philadelphia, keluarga situa Amran Sinambela Dohot Inang Haryani Manurung. 2 keluarga Mario Pasaribu Inang Semiano Pamili Siregar. 3 keluarga Jabangun Lumban Gaul Inang Marniawati Bondar. 3 Rabu 3 Agustus Wik Nazaret, keluarga Miduk Tapumbolon Inang Lisna Siboya. Keluarga Marulan Tapubulon Inang Tiolo Manurung. 3 keluarga Perningotan Situmorang Inang Jultantri Manalu. 4 keluarga Jan Paul Hutagaul Inang Prince Hotma Welster Tambunan. 4 hari Kamis tanggal 3 Agustus Wik Sion dijabuni keluarga Edward Silalahi Inang Rosemary Panjaitan. Tikting napa 10-on. Kartu ruas online. Gereja Manasoi Sudi ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online, Sudi ruas bui paturehon data keluarga, dohot mangida status pilihan bulanan marhite online. Atorangan nau mapit boima taida ditikting nau disagihon di gan WA grup tiap week. Tikting pasapul sadahon akaulaon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Perjuluk katekisasi Sidi tahun ajaran 2023-2024 di Patupa Ganup hari Sabtu dohot hari Minggu pukul 10.05 sampai pukul 10.07 WIB. 2 pertanyaan dohot ruas Napaima Hamalumon di Patupa di hari Senin tanggal 31 Juli pukul 10 sia WIB marhite media Zoom. Ulaunon dihubasi Perdita Calvin Upusugo. 3 seminar naposo HKBP Serpong dohot tema Profesionalisme Pemuda HKBP Serpong di bidang pelayanan. Naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul 10 sia WIB. Maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Naga BP pembicara seminar on Ima Amang Perdita Hotma Pasaribu. Nabawapaton Padidion Nabadia. Naing di Patupa di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 pukul 8 WIB. Kasyarat laho madohotisa boima tajaha ditikting naung disagihon.
Konseling Padidion Nabadia di Batu pada hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul sia sampai pukul 10 tolu WIB. Meringanan di gereja HKP Serpong. Songonima suara tikting di minggu tasadarion. Tajahama tikting dohot laporan parhepengon na disagihon marhiti grup WA. Asa taboto atorangan na umapit di sudi akka ulaon. Martangi yang mahita. Debata Jahoba amanami na marhabangsa dua diwan wagijang na utadahami hujuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasa tikyon ali Tuhan rodo hai madok muliati judulom disude dengan di masam pangarai mautommu nang pasupasum taheli Tuhan nahu jalohami manipatna samingguon dia kasih ulaun perdalanan nang kasih pikirap Tuhan di haposi rohanami didongani hodo hamil Tuhan. Terlumu bima detikyon na di pataruho hami siap bagas nami marsada-sada. Sahat tami itu bagas joromon marpungu rap mamuji pasangapun warmu nabadiai marhite-hite perminggon nami. Asi maruhamali Tuhan dongani jala jongjong ima perminggon nami di bagas tikyon asa marlapatan di hamil Tuhan. Gabi bui lau patakon akahaporsion nami. Buy hamil Tuhan lau madalani ngulu-ngulu nami dia ka ari marsugut haduan. Ali Tuhan kuasa hatami ma tuho nang sudiulon nami na maragami dia ka usaha perkarijuan Tuhan kuasa hatami asaho na madongani hami na mangalian gugo di hamil Tuhan. Asa margugo hami mangulahon ulaon habartulam moniru hamil Tuhan. Toktong dobonon nami ditayang namyon akadongan nami na so dapot aka perkarijuan manang aka usaha ali Tuhan. Tok pasatami tuho asi morham ali Tuhan. Pasu-pasu mana sida songo pamasomo-somo di hami lian patuduhon aka perkarijuan na denggan asa boy ali Tuhan. Lam ditadana sida holong ni roham denggan ibasam di paranggulon. Ali Tuhan perdingan bahasa bonon nami do aka namar sahid huriami ali Tuhan ruasmu nadong di rumah sakit manang di bagas namar sada-sada ali Tuhan takas tu dibereko di botohona sida dia kapar sahiton ali Tuhan alanima ali Tuhan ubotohami hodo natuk pamalupun na sida marsada-sada asima roham ali Tuhan pasu-pasu ma kaubat pasu-pasu nang kapangubat ali Tuhan sama korhon hamalumon di nasida Kabibuy hami Tuhan di sada tiki marasiro harap mamuji ho pasang poko di bagas joromon ali Tuhan. Sok soni mali Tuhan nang akka danak na pinasah mi di hami mulai sa danak sekolah minggu balita bah satu naung dewasa ali Tuhan. Na daw siya kami manang narap doh tami ali Tuhan. Sa tayo masaluh na tuho asa tungho na madongay na sila Tuhan. Takas tibutuhala Tuhan, na terbatas do kemampuan nami. Lau madjaga, lau madidik na sida manugudugu na sida. Alay pos rohanami ali Tuhan. Dia sini roham dengkan ibasami. Upasatay matuho, asa homa na paramudu-mudu sa luhut na danak na pinalumehami Tuhami marasada-sada. Ali Tuhan, suaksongoni manang sude, akka program ni huriami. Huria hai Serpong ali Tuhan pasatami tuho asa ho ali Tuhan nama dongani hami sudi parhalado nang ruas ali Tuhan lau padimu dimuni ali Tuhan asa marsangap warmo ngarlas ni roha hami ali Tuhan lau mangulahoni aka program nanay naung upatuba hami nang nanay patupon nami depe ditik kinaneng ro soksoni ali Tuhan nang ruasmu nanay marbagas ali Tuhan Ima Jeremy Sormin ali Tuhan anak ni amang Sormin nanaing patupahon pasu-pasu perbagason di hari Sabtu minggu naroon ali Tuhan pasatay matuho ali Tuhan asaho na padauhon abat-abat ho na mga leon haipason dohot las niroha di sinasida sa keluarga asamar las niroha nasida lau managam pasu-pasum ali Tuhan marhiti-hiti naposomi Tuhan perdingan bahasa satu kinaya li Tuhan nang bigyan nami hatami nanaing
sabur honon ni amang padita nami amang hotma pasaribu. Homa nama persahalai ang padita nami, jala homa ali Tuhan. La manabur honi turohanami marsada-sada, asa bui ali Tuhan, gabi bohal di hami, di nama dalani ngulu-ngulu nami siganu parirupe. Matang yang nami ali Tuhan ubasahatay mo tuho, mga sahon goar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham di hami. Amen. Kor paropuan. Marede mahita sian buku ede nomor 750 sia ayat sada rodi 2.
Damai ni debata na sumurung siyan saluhut na roha ima mangaramot ya kaati-ate dot pikiran mo nabi di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Oras marita salutna. Barita nauli dihita di mingguta sa darion ima minggu pawaluhod dung Trinitatis. Hata ni debata na tersurat di Sada Musa 20 ayat 10 sahatro di ayat 22. Songonom mana tersurat di si. Nipini si Jakob. Alai borhat doanggo si Jakob sian Bersheba laho tuharan. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan. Gabi marborngin ibana di si ay nunga mate mataniari. Dungi di pabuak maakabatu na di sini bahen halang niuluna laus mudum ibana di si. Dungi marnipi maibana di idama sada tangga na pinagohon tutano tolhas ro di langit ia ujungna. Jadi idama saya marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong digijang na anggo Jahuba jalanin nado. Audo Jahuba debata ni oppumuna si Abraham dohot debata ni si Ishak. Ia tano pinuduman mon lehonok kumatuho dohotu pinoparmu. Jala subukon orbuk ni tano on sugut torop ni pinoparmu. Jala akararat mahamu tuha sudutan dohot tuha bisaran dohot tu utara dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sugut nasa marga na ditanoon marhite-hite ho dohot pinoparmi. Idama saya dongan aku jala ramotaku doho manang tu dia pelao mangalakka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho da jolo sahat hubain nahu parbagai tuho. Dungi tersunggul masih Jakob sian namudumi jadi di dokma. Inganan ni Jehovah dok kape sopa moto aku. Jadi mabiar maibana nin nama na sokal si tutu do ingananon dang terbain soon bagas di debata jala baba pitu di langit. Dungi hehe masih Jakob sugut manugut nai dibuat ma batu pinar halangulu nai. Jala di pajongjong bain partinadaan jala di usehon miak tu gijangna. Dungi di bain ma guarni inganani Betel bagas ni debata. Lusdo guarni hutai yang gona sailaon. Dungi marbaga-baga ma si Jakob ninnado. Molo di dongani jala di ramoti debata au di dalan nahu dalanion. Jala di leot dia usagu-sagu si panganon dohot ulus si parulus sotonon. Jala marsonang-sonang ngau mula ditugihot tubagas ni damang. Sai Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pajongjongon bain partinadaan. Ima gabe bagas ni debata. Jala sudena nilehom mutuau parsapuluokku mai tuho. Ima sahatna. Kuriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Di sadatiki bercerita ma sada ama halak kita. Lungun rohana, marsak rohana. Marpungu ma halahi akan amar hamaranggi. Tarsongonom mari minggu mula gereja. Ido amat taum matu akka nasida namar hamaranggi namar iboto. Saya lungur rohakku bain na. Rohabang na mahuwa ho bahasa lungur roham. Roba apa na budari? Maksudmu olo roba apa dininipikku na budari? Hidok bapa itu rin naman tong kan? Akan namar hamaranggi namar iboto. Hidok bapa tuh ho na. Dan adong idok menangaha. Alay saya tangis bapa mamerengau. Dahil manapsir masudiat tong. Ngalilik kwatong dang mula tuhuta. Homa palagi lengin itu inaso ya mula tuhuta ngapi ka puluh tau ko iserpong dang mula ko tuhuta ina.
Na masihol do Bapak itu hoin na nasada. Rona sada ngalele ngatong dangi payaso kuburan ni Bapak inna. Marpikir amat tahu. Terpaksa ala ninipi ipi jam mana mahepeng borhak mana tuhuta. Payason kuburan ni Bapak. Karena mimpi. Sementara di Tikinasing bercerita mas ada aman aposo tua kadongan naikator. Marnipi au na budari baahan ni pim tanggal lipokku. Hati-hati, awas. Roado lapatan ni inna. Aharo maksudmu itu. Molo tanggal lipon lapatan na konadong namate. Jadi na roh aku nang keluar ho si jabun sebulan no ni jabu mau terusin na. Ati sudia inna dongan naon ya gabi ahli tafsir mimpi maka dongan naon ala nini pion basai si tres mamat taon ganupari sai holan na patagam-tagam ise manamati anon ise manamati na rohana bamabir may mana keluar holan bergerak otik manang laut luar ina hati-hati do mak da inna holan laubor ada dana itu siko hati-hati anak ya jadi di sekolah inna saya boh-bohal marohana. Mimpi membuat dia stres. Sementara di lapo di hitaan marpungu makama. Roma zada ama di nana marpungu markatoi. Marni piau na budari ba. Ropat dita tuja buku. Bereng herek. Nomor 3 padita ina. Itu riberek kalahima herek nomor ni. Horwarong do rapat dita ini herek ni. Tuh gilate ya. Pasang nomor tugil padita inda. Ima hamuda kadongan reaksi ni jolma halak kita terutama taringo tunipi. Berbagai macam reaksi kita kalau kita mendengar atau kita bermimpi. Kita perasude pasti hiado marnipi kan? Pernah lah ya, pasti kita semua pernah mimpi. Adong lapatan ninipi. Kamu maju husukun. Adakah arti mimpi, Amanginang, saudara-saudara? Ada. Dan saudara pernah mengalami itu. Jadi natanggali pon nanak kita hodoi. Ikon arong namatin da, manang namarsahi, manang na kecelakaan. Jadi molo marnipi padita, ipasang ere-ere nomor ni padita togil pasti menang, begitu. Ya, kita sering dengar mimpi adalah bunga tidur, ya kan? Bunga nina mudum donipi. Alai ternyata yang go di Bibel tahun, mimpi punya arti. Punya makna, bahkan punya peran penting dalam sejarah kerajaan Allah, dalam sejarah bangsa Israel. Dan firman Tuhan hari ini mengungkapkan itu. Mimpi bukan sembarang mimpi. Jadi kalau di Bibel tahun, adong dua tokoh. Ada dua tokoh yang tidak bisa dipisahkan dari mimpi. Dua tokoh yang terkenal, dikenal karena mimpinya. Yang pertama Yakub, si Jakob, jalan apa dua hon, ise anak ni si Jakob, si Joseph atau Yusuf, ya. Si Joseph ala nini pina gabe sugoro hani hahana tu imana. Ala nini pina sampai digwari mana si tukang mimpi, kata abang-abangnya. Jala ala ni parnipion ni si Joseph do bahkan sampai berencana ipamate. Akabangna berencana pamate hon si Joseph. Ternyata ada kolam mernipi. Yusuf juga ahli meramal mimpi. Ala boy di lapat tonibana nipi ni Raja Parao, gabi maluai mana siap penjara, bahkan diangkat di mana gabi penguasa di Mesir. Semua karena mimpi. Sementara turpuk jamita sadarion taringok tu si Jakob namar nipi. Ahana masa di si Jakob latar belakang kondisi, mari kita lihat. Naparjolo sedang melarikan diri bana litun. Mabiar
merasa bersalah, tertekan, dilelei haliluna, Imam Allah hatabata, dangi ala digabusi bana hahana, diak kalimana hahana, digabusi mana amungna. Bersalah. Dan dia melarikan diri untuk menyelamatkan diri. Jaladina lituni bana sahak may bana tu sada inganan namar guar lus. Ala nung ngabot ari loja muse modom may bana. Dina modomi marnipi may bana. Dini pinai di day mana masa datang gana masai gajang dari bumi sampai ke langit. Siap benua tonga sahat rodi benua gijak. Jala marnai ni jurma akka suruh-suruan ni debata ditanggai. Wah, luar biasa, itu mimpi yang sangat luar biasa istimewa, ya. Dan yang lebih istimewa lagi kamanginang jongjong debata di sini. Jaladang hola jongjong makatai debata dot si Jakob. Apa yang Tuhan katakan? Ia tano pudu mamon lehonok kumai tuho. Wah. At sugari bu isong si Jakobok kita ngaraja tano hita iserpongo nate. Budu pita isan marnipi itu ridok debata. Ia tano lehonok kudu tuhoin na. Wah, luar biasa itu. Itu yang terjadi. Dapotan pasu-pasu do sogot nasa margana di tanoon marhite-hite hodo pinoparmu. Sai dong anakku jala ramotaku do homanang tu dia homangalaka. Ini agak istimewa memang, luar biasa, unik tapi aneh. Bahasa hudok aneh. Edana litud do si Jakob. Dia kan melarikan diri. Kenapa dia melarikan diri? Karena dia menipu. Apa yang dia lakukan adalah satu kesalahan. Hapero de bata, saya dong anakku jala ramotaku doho manang tu dia holau ido pe mana manipu. Unik ya Tuhan itu. Tabunayate. HP abang na si Esau nunga emosi lulu naing pamatero di bana. HP si Jakob tenang-tenang ro de bata tu imana. Dang tenang-tenang nian si Jakob tertekan tu imana. Alai justru tu imana do ro de bata maddo pos roham dong anakku doho. Dang tu si Esau di de bata sungudi. Tu si Jakob. Orang yang bersalah itu. Ini mimpi bukan sembarang mimpi. Ini mimpi yang istimewa. Inilah yang disebut mimpi kudus. Adong dong mimpi kudus ini. Nipi nabadia. Ahama maknani nipio nakamanginang. Apa maknanya mimpi ini? Naparjolo tabereng. Terjadi perjumpaan antara Yakub dan Tuhan. Secara personal. Ini yang luar biasa. Puasa hidup paditai secara personal, kan nipi doi. Itu kan cuma mimpi. Masa iya sebegitu hebatnya mimpi itu sampai-sampai itu disebut perjumpaan personal antara Allah dengan Yakub. Nipi doi, bunga-bunga ni mudo. Napa dua ho mangalusi suku-suku na parjului. Ya, napa dua ho nima mangalusi suku-suku ni na boy do pakyon ni debata meragam cara. Ini yang patut kita ingat. Allah bisa memakai beragam cara untuk menyatakan dirinya, menyatakan kehendaknya, menyatakan kuasanya, termasuk melalui mimpi. Bisa. Maka ide bana hudok nak di awal di Bibel taon namar Guarnipi punya peran istimewa dalam sejarah Alkitab, baik di perjanjian lama maupun di perjanjian baru. Tabereng di perjanjian baru dah. Uju oroan ni si Joseph dope si Maria. Gabi-gabi do si Maria siatu di perbadia dangi. Dungi berencana masih Joseph manirakon si Maria dangi. Lalu apa yang terjadi? Di paingok debata si Joseph marhite suruh-suruan narotu tunipina. Allah mengingatkan Yusuf melalui mimpi. Dungitong dalam kisah kelahiran Tuhan Yesus. Parhapistaran sian purba. Orang-orang Majus. Ketika mereka datang melihat bayi Yesus membawa hadiah-hadiah, sebelumnya mereka mampir ke Raja Herodes. Dangi
Lau mulak mana sida parhapistarat siap purbai, di paingok debata mana sida unak pola mulak. Manopot si Herodes benasida alai lewat dalam nasing marhite nipi. Allah mengingatkan mereka melalui mimpi. Jadi Allah punya banyak cara berbicara kepada kita, termasuk melalui mimpi. Nah patoluhon, nipi mentransformasi si Yakub. Mimpi itu merubah Yakub. Kita lihat si Yakub ini sebenarnya anak hasian ninung nadonate. Kalau kita masih ingat cerita sekolah minggu ya, Yakub ini anak kesayangan mama, anak mami lah. Ya, kalau istilah sekarang. Ima si Ribka magwarni inungna. Ala ni holong ni si Ribka dotu si Yakub ubahenna dijujui si Ribka si Yakub mergabus tuamungna. Jadi omakna do mengajari anak na mergabus tu bapakna. Ya, di sini peran Ribka sangat besar ya tentang penipuan Yakub ini. Ala ni holong ni inang nai jumo jodoh si Yakub dijabu dibandingkan si Esau. Abangnya, saudara kembarnya. Anggo si Esau hatahe ulauna merburu. Jadi Esau itu lebih sering di luar, sementara Yakub kita sebutlah anak rumahan. Nah itu istilahnya Yakub ini, dia anak rumahan. Jadi tiap hari dia ada di rumah, waktunya banyak bersama ibu dan ayahnya. Dan rumah bagi Yakub, karena dia anak rumahan, maka bagi Yakub rumah itu zona nyamannya, comfort zone-nya kan. Beda dengan Esau. Esau justru mungkin tidak betah di rumah. Tapi kalau Yakub justru comfort zone-nya adalah di rumah. Hapen waing terpaksa ditinggal honi mana ma zona nyamani, melarikan diri maibana lama biar tu si Esau nani gabusan nai. Suasana hatinya kita bisa bayangkan. Takut, tertekan, merasa bersalah pasti dileli haliluna, merasa terancam sebab Esau berencana membunuhnya, kesepian sendiri dia. Secara fisik melelahkan, luja. Secara psikis stres, tertekan. Sebagai jolma hita bohado pandangat taringot tu si Yakub. Kita pasti punya kesan negatif, ate. Ya, jujur majo hita, kalau ditanya tentang Yakub atas apa yang dia lakukan sampai di titik ini, maka kita pasti punya kesan, ini orang jelek sekali, penipu, licik, negatif. Dia ada dalam posisi bersalah karena dia menipu, tega mengakali hahana, tega mengakali amongna. Dia pantas mendapat hukuman kan? Seharusnya. Kita baca mulai gabusi gelek tah kita dang murukat tai mana? Jangan-jangan kita hukum. Enggak kasih uang jajan seminggu ini atau sebulan ini. Kalau ketahuan berbohong. Alai ternyata dang dibalosot debata. Istimewa sekali nih si Yakub ini. Dang dibalosot debata kesalahan nih si Yakub justru ro debata tu ibana pasahaton pasu-pasu. Saya ramotaku doho, saya donganaku doho, manang tu dia ho mangalaka. Luar biasa, istimewa. Saudara, inilah Tuhan kita. Om manani dokna molo di hatabata memang dang tardu debata ya. Ini menyadarkan kita bahwa Allah itu memang tidak terpikirkan. Beyond pikiran kita, di luar batas pikiran kita, logika kita termasuk. Bagaimana mungkin seorang penipu justru diberkati, bahkan dipilih? Mimpi itu merubah, mentransformasi Yakub. Dari seorang pelarian, dari seorang penipu menjadi orang pilihan. Mimpi menciptakan sejarah di dalam perjalanan bangsa Israel sebagai umat pilihan. Tercatat di dalam Alkitab. Inilah awal perjumpaan Yakub secara personal itu tadi dengan Allah.
Dan kalau kita ikuti sejarah perjalanan Yakub Pamanginang sesudah peristiwa ini, na di Betelon, molota jaha museudu di baritaon imatik kisah hatibana di hutan Margoar Peniel, lebih luar biasa lagi di situ. Apa yang terjadi di Peniel? Yakub bergumul dari siang sampai pagi semalam-malaman. Melawan siapa? Melawan Allah. Dan dia menang. Di mana gabe dikati debata gowarna sian si Jakob gabe Israel. Bangsa yang kecil tetapi selalu bikin heboh di dunia. Israel itu dari Yakub. Israel itu keturunan Yakub, penipu yang dipilih Allah menjadi umat pilihan, menjadi nenek moyang umat pilihan. Cerita itu tertulis di dalam Alkitab, bukan dongeng. Dungi manogok nai tersunggul masih Jakob di bayar di mana magoarni inganani Betel. El itu kepanjangan Elohim. Elohim itu artinya debata, Allah, Elohim, ya. Bet dari kata bet mirip dengan kata Arab. Ya, bahasa-bahasa Aram Timur Tengah kan agak mirip-mirip. Ya, bet bahasa Ibrani, bait bahasa Arab, lalu kita transfer ke bahasa Indonesia menjadi bait. Bait Allah. Bet-el bait Allah, bagas ni debata. Dungi dibuat di mana batu pinar holang nai na diulu nai di pajongjong ma bain partina dan diusehon ma miak tu batui, itulah jadi tugu peringatan. Bet-el. Tempat ini bukan lagi Luz, tetapi berganti menjadi Bet-el, bait Allah. Dungi, dang holan saya di sini. Ini yang harus kita ingat apa yang dilakukan Yakub setelah perjumpaan personal dengan Tuhan. Dia tidak hanya menyembah Tuhan, mengaku Tuhan sebagai Tuhannya, tapi yang terakhir, merbagai-bagai bana pasahaton, pilihan perpuluhan. Upar 10 masudinan lehom mitu awin naiban. Yakub berjanji, bernazar akan memberikan perpuluhan kepada Tuhan. Mimpi Yakub bukan sekedar bunga tidur, bukan. Mimpi Yakub adalah mimpi yang nyata. Tapi mimpi, iya tapi nyata. Dia di dalam mimpi benar-benar berjumpa dengan Tuhan secara personal, secara pribadi. Dan mimpi Yakub adalah mimpi yang jadi kenyataan juga. Mana kenyataannya? Apa yang Tuhan janjikan terjadi. Bangsa keturunan Yakub menjadi bangsa yang besar, jumlahnya kecil, tapi dia menjadi bangsa yang besar. Seperti yang saya katakan tadi, siapa yang tidak salut, tidak ternganga, terpesona, atau bahkan ada yang menghujat, tapi banyak yang memuji dan banyak yang mendoakan. Itulah Israel. Keturunan Yakub yang ketika melawan Allah dan manusia, dia menang. Idola Patani Israel. Engkau melawan Allah dan manusia dan engkau menang. Maka namamu bukan lagi Yakub tapi Israel. Hamuna kadongan nahina holongan out sugari mabui hita marnipi songon nipi ni si Yakub ati. Nipi namanya te. Tang mungkin ate. Bata-bata dotong madoya to emak nipi namanya te. Marnipi songon si Yakub ya, nipi namanya. Bo hita pajuppa jala makatai secara personal do debata wah luar biasa. Secara personal alai hamuna kamanginang unang itor menek rohatta. Bukan hanya Yakub yang bisa berjumpa dengan Tuhan secara personal. Kita pun bisa. Kita bisa. Sasitong nanungaro debata manjupangi hita secara personal. Sudah. Marhite Yesus Kristus. Allah menjadi manusia sama dengan saudara, sama dengan saya, sama dengan kita. Bahkan dia mati, disalib, menyelamatkan kita. Itu tindakan personal Allah buat kita masing-masing pribadi secara personal. Dungi sonari
Allah juga sudah menyatakan dirinya secara personal, kasihnya secara personal, marhite tondi porbadia. Dak tarida, dak tabereng, dak apa jumpa kita pada bohi do Tuhan Yesus alai posma rohata di tongos debatado tondi porbadia tu bagasan rohata. Secara personal tiap pribadi. Roh Kudus memimpin kita. Inilah bukti bahwa Allah selalu punya beragam cara untuk berjumpa dengan kita. Dan salah satu cara Allah berjumpa dengan kita, menyatakan dirinya dengan kita, cara kita berjumpa dengan Allah secara personal, salah satunya adalah ibadah kita ini yang mangina. Ibadah kita ini kan perjumpaan secara personal dengan Tuhan. So naidok ni buku de nomor 10 lalu. Ibu kamu di buku di nomor 10 lalu. Bisa tolong buku ND nomor 18 samang inang. Buka bahal naumuli. Bisa? Buku ND nomor 18. Buku Logu 84. Satu ayat saja, ayat pertama. Ukabahal naumuli bagas ni debataki. Ukabahal naumuli bagas ni debataki. Aitu si doa naing muli ganup jupang minggui. Aitu si doa naing muli ganup jupang minggui. Hulului dodisi bohine debataki. Hulului dodisi bohine debataki. Suku-suku madihita molo songoni. Jumpa kamu do bohine debatai so namanginang. Jumpa kamu do? Jupang. Bohamai do debata tu hamu. Sai dong anakku do hamu manang tu dia hamu lau. Ikoni do honon na tu kita. Ya, itu tujuan kita ke bait Allah. Bet-El. Dari batu menjadi Bet-El. Dari Luz berubah menjadi Bet-El. Artinya Allah bukan hanya hadir ketika ia datang di dalam mimpi Yakub, tapi bukan hanya batu yang ditidurin oleh Yakub yang bisa menjadi Bet-El. Allah adalah omnipresent, maha hadir. Dimanapun kita berada, di sana Allah bisa hadir. Amin. Jadi, di bagas tabe peboy do gabi Bet-El lamangina. Bisa. Tidak harus tunggu mimpi Tuhan datang, dao. Di bagas tabe peboy do debata hadir. Jala bagas tai gabi Bet-El, bait Allah. Jala molo hadir do debata di bagas tabe, di ngolut tabe, dang hola di Bet-El di bagas joroon, maka songon nai pinabaga-baga honna tu si Jakob. Pos maroham, dong anakku doho, ramotaku doho, manang tu dia ho, mangalaka. Amin, martang yang mahita. Mauliat ema Tuhan di sobahan rohanami tu adupanmu ala nunga di patu begi honho hatam nabadia tu tonga-tonga nami apala di minggu sadarion ali Tuhan lopokon mahatami tu bagasan rohanami be ali to di porbadia patau pargugui hami asa unang holan manangihok kami di hatami pargugui hami patau hami makkanguluhon mangulahon hatami di bagasan ngulunami siganupari atau ngali Tuhan songon si Jakob tutu tungpe marsalai mana mardosa alayalani balga niasi do tolong ni rohami toktong do di patari dako holong ni roham tu ibana. Songon ni manang tuhami ni Tuhan
dosa dot hagaliot dohami songojolma di pardagingon nami. Saya si roham di hami, pargugui hami. Saya patadidahon patuduhon mahwasom asini roham dohot holong ni roham di gulu nami. Asaima toktong na manugu-nugu hami, jala mangalehon gogo di hami di pardalanan ni gulu nami tarlobi. Ujuh wadupi hami akka parukilon sitaonon dohotak ka masalah di ngulu namion. Asa toktong marhite ilam toguha porsyaon nami, jala toktong setia hami mangihut toko. Ramoti pasu-pasu sudi ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai siya nakaposo-poso, danak remaja na magudang na matua sahat rodi akan na lanjut usia. Akan na marsahit pamalum malituhan, akan nagali pargugoy, akan na marsak apulima. Pargugoy pasu-pasu akan na posom, padita parhaladu calon situan ang sudia karuas ni huriami, na toktong rade mangalehon gugo do tikina marhubas di huriamon. Pakke mahami salu na gabi parhitian ni pasu-pasu marhitia kapakubasyon nami asa guarmu toktong marsangap marmulia di tonga-tonga ni huriami. Mauliate madihwali Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Songon hataridani hamauliate ni rohata ta pasahat mapiliata ta puji matuhata. Pada, dosi
Los jongjong mahita taiden ayat 2. Itogu au tunatio ai mata hamulua di bailo tong dikisio di jalan hasodangan sabam rohaku yototom salilik aulitanon bain sabati goarna. Tatang yang konma piliata martang yang mahita. Ale debata amanami na ribanwa gijang, hodo harorwani sa luhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauli utus, hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Tu amanginang jemaat nabaru, asarap jongjong dot ang pardita dot perliturgis majalang ruas. Mau lihat ya?
Tuhan.